Ladies and gentlemen, now today, this one I need to be very audible. I need a shout because I dey vex. See, if you are watching this video, please ensure that you share this video because this video will save life. This video will save homes. This video will save marriages. This video will save our generation. National Association of Side Chick president came up recently to openly declare that right now, na married men dem want. Wait oh, abeg, I go like make una just watch this video before I continue. You said you are looking for a married man to date. Huh? Yeah. For what? I'm looking for a married man because married men are quite reasonable and understanding. Married men are quite reasonable and understanding. Exactly. Or you want him because of his money? No, not because of his money. Yeah, money will always come. But the first thing first is because they are always reasonable and understanding. As in, how person go just wake up? Wetin, when you dey for altar, if you dey go church, this girl, I'm not sure say this girl don attend any church. I'm not sure say dem marry. This girl get family wey dem marry come. E go be like one of these girls wey dey just dey waka, pikin just drop somewhere. Dem say, "Madam, your pikin don drop." Because if dem born you from a good home, no, whether the home is good or not, you go know say yes, dem no suppose put asunder for anything wey get to do with marriage. Reasonable and understanding, somebody's property. And I no even care. The world don go. See as God dey look us. If God just put am like this, bam, trumpet don sound. And na make angel hold that hand. Because I don't under, no, na why, like, the way we, which confidence, wetin dey, the other day, Mona Lisa Steven. Una know the popular Mona Lisa wey dey always preach body goals, the chubby Mona Lisa. Yes, see her picture there. Yes, that na she I dey talk about. She came up to say she like dating older men from their 60s, 70s and above. People questioned her and say, "No worry, ashawo dey your eye." I'm not even scared to use the word ashawo because Obiano, the former governor of Anambra State, don talk ashawo. Ashawo now na normal talk. Ashawo dey the girl eye. Why? Because this 60, 70, and no be people husband. Dem tell you say na widowers be all these men. Meaning say these girls are gradually coming out openly to declare that men, guy, hide your husbands. And this husband, are you guys ready to be hidden? Una go gree hide? Una go gree hide? No now. E be like now, I feel say for church, can they just add some level of fetish vow to this thing? After, you know as they do for court, when they don say, "Yes, I swear ye this day that wetin, wetin, wetin shall be this in the name of Jesus," dem do Quran. Then they come bring native doctor. Say, if you cheat on you, your penis will never stand. No, now, the same thing to the woman. No be the, and then they say the future leaders of tomorrow, generation next. How? How will this kind of girl be the next generation? They still come ask am. Say, "You don't care about the wife?" She say the wife will play her game. Abeg, which game you want make the wife play? Come dey struggle with you, fight with you, try to up her game with you. What kind of game? Sexual game? Or which kind game you want make the girl play, the wife play? Struggling husband, you no know how long she don suffer, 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 turn men down, men don break her heart, men don do her things. She come finally do all the whole fasting and prayer, all those things. God come answer and give am one man. All of a sudden, from nowhere, you, this girl that look like a used HB pencil, say you wan collect person. No now. Please, what do you guys think about this video? Who we go blame? Na the men, the side chick? Who we suppose blame? What do you think? Let me know, because I feel like crying. Oh my God, please. No tissue, please. See, thank you guys for watching this video. Please make sure you share, subscribe, and just comment. Let us know, who should we blame? The married men or the side chick. If na married woman dey do am, na the married woman or the side boyfriend. I don go. Koboko, trends on Koziba. Oh my God.